Хәерле кис, һаумыгыз. Мөгъҗизәле әкиятле сәяхәтте дәвам итәбез. Бүген мин һеҙгә Сихри моң исемле башҡорт халыҡ әкиәтен уҡып ишеттерәм. Борон заманда ҡара урман эсендә йәшәгән ди әбей менән бабай. Уларҙың ашарҙарына икмәктәре, кейерҙәренә кейемдәре булмаған ти. Шулай йәшәп ятҡанда уларҙың бер малайҙары донъяға килгән ти. Ай үҫәһен көн үҫеп, йыл үҫәһен ай үҫеп, был бик батыр һәм көслө булып үҫеп еткән ти. Ҡартайған ата-әсәһен ҡарай башлаған ти. Һунарға йөрөгән, йәнлектәрҙең тиреһен икмәк тоҙға алмаштырып алып ҡайта торған булған. Шулай итеп улар көн күргәндәр, көндө төнгә бәйләгәндәр. Шулай йәшәп ятҡанда илгә ҙур бәлә килә ти. Күрше батша һуғыш аса. Уға берәү ҙә ҡаршы тора алмай ти. Батшалыҡтың бик күп аҫыл, көслө егеттәре баштарын һалғандар ти. Бына беҙҙең егеткә лә яуға китергә ваҡыт еткән ти. Китер алдынан атаһы уны саҡырып алған да ҡурай биргән. Дошман ғәскәре яҡыная башлағас, ошо ҡурайҙы уйнарһың тигән ти. Бына дошмандарҙың ғәскәре ябырылып килә икән ти. Шул ваҡыт егет ҡурай тартып ебәргән. Уның тауышын ишеткән дошман ғәскәре туҡтап ҡалған ти. Бына ҡурай моңонда халыҡтың аҡзары ла, тыуған төйәктең матурлығы ла булған ти. Был сихри моң ғәскәр алдына килгән дошман батшаның йөрәгенә үтеп ингән. Ул үҙенең ғәскәрен кире бороп алып ҡайтырға мәжбүр булған ти. Был хәлде күреп торған батша бик һөйөнгән. Егеттең үҙен дә, ата-әсәһен дә үҙ янына алдырған. Улар үҙ ғүмерҙәренең һуңғы көнөнә саҡлы батша һарайында матур ғүмер иткәндәр ти. Әкиәтем ошоноң менән тамам. Хуш булығыҙ, тыныс йоҡо.